Moilan te ün mei, wangpeng 2026, tenyih May le 24. Tiapu ngaolan üwangpa me, World Cup a India kahtalan-a yelei oklak yanglai she, till final ne man mengpe ngohpu. World Cup team te ngin man phape ngohpu. Tüo menya hüke-e pha shoyangki, imanpa me hüke-e mila mili shoyangki she ipu. Hüke shingne tamnang, hüko ko Indialan teman World Cup leipu oklak, India kahtok ko shapa World Cup lei oklak she hatüo shingne tamnang. Nyi shepupa me, teman Naga kahtalan yonge petrol nang ya, diesel nang ya, yonge stock ne menge shaknangki she iwante, petrol pump maliklan-e hüke iwante, teman Naga kahtalan-e jane yepu-a, phei nyih te phei hatpa ngohyange khao i ong lüm onge hüke phei ongpu jingne she hüke shakpei she public lan-e hüke ipu hüke shingne tamnang. Hüyange jam ünyu petrol pump maliklan ipu-a tanyam Indialan-e, tüo India me ngohpu petrol pump maliklan-e, India te petrol ne nang ya, üno diesel nang ya, yong meiye supply line mei ngohnang ja she ipu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, teman Naga kahtok me doctorlan-e ipu hisap me, cancer taopu-a, cancer takpu-a tüo teman-e meiwan yangphei hahpu kihpu, üje kema tüo namyang phei, longphing kihpu hangai namyang phei kihpu hahpu, tüophei jam üne-o hümnyah hahpu. Tüo jingne teman Naga kahtok me, ünyei ne cancer ngaipa üngwe wan me, ünepa jam üno teman she me, yei me hüke ngainangki she, doctorlan-e ipu hüke ngenang, tüo jingne she, temanlan shepu-a, namyang phei toinan kihpu hei ünyu, nyahwan hei meiwan, pang me wanyang phei tüo mei ange yehahlak yang ho she, tüo hahyapu chingha shekom she hahne ngang ho she, tüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me Christian Forum Dimapurlan-e ipu-a, tüo Naga sokalilan-e, India sokalilan-e nying tampu ke-a Naga sokalilan-o, Naga sokalilan-e ipu-a, tüo gari me Kahwang me nyanyange, yeje kema hüke nyanyang ngohpu takem she Naga sokalilan-e ngaokeng lepu, ngaokeng lewante, Dimapur Christian Forum lan-e ipu-a, üyang ülao kahtalan-e, üpai nyuhalan-e tüo Kahwang me nyanyang phei yenem yahpoi, pumeinok gari meimei ma, tüo nyanyange kemlak jingne, hüke-e ülao ne mengpha she, hüke iman-e yoppe topu ngenang, hangne she ma pumeinok gari-a, jahei ja te tei jamlak jingne, shange pong jing te peipu, yeje kema, take tenpu te taipu, yeje kema, tüo pumeinok yin kemman te taipu kheima, hüko ko pumeinok gari meimei tepa, tüo Kahwang me nyanyange, pumeinok me nyanyange, kemne tampha she, Dimapur Christian Forum lan-e ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, Chakhesang student lan-e ipu-a, iman chingshao phei opu tüo highway lingpu-a, üwa tüo yelingpu jingne she, yelingpu kiki, lingpu kiki ngohpu jingne she, student lan-e, Chakhesang student lan-e tüo mam she, yongmei ling tailak jingne she, iman-e nyamshaopu kiki, üno yoppe topu kiki-e hüke yangki shepu tüo shingne tamnang. Ünepa jam Jesu Town student lan-e ipu-a, iman Jesu Town me, tüo maths mato, mathematics nyüolak mato ünang, ünepa jam ünyu UTA ünang, tüophei jam üno head mato ünangpu, headmaster. Tüo yenangpu jingne she iman-e, sokali te tüo phalak jingne she yangki, sheyange tüo yepha kema iman-e, peaceful protest, chingmei wangmei me iman-e, chingyang nokshao te üngwün-e, hüke iman head mato hei ünepa jam no UTA sheyange maths mato, ongko nyüopu mato, tüo yahkei she iman-e protest ne menglak she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu nga shepupa ngaolan me, Achumbemo Kikon she minpu MLA kahta ja, Doyang Shai apu-a ünyu Merapani te ngoipu lam, tüo ipa lam shopu jingne she, tüo Azumpi Mo Kikon-e tenyih hatlok nyih inaugurate ne mengyangki sheyangki. Hüyangpoi i inaugurate ne mengyangpoi tüo shai yong mei walak jingne shao lekeng ja yahyang, tüokhei ma public lan te, üpang nyuha te lekeng ja mong te tüo shaipa ke yekemlak jingne i ipu, hatüo shingne tamnang. Teapu ngaolan wok shepupa me Sangtam she minpu nyoijing ja me, tüo nyoijing wannung me, NSCN Niki lan-e, iman-e gari te ngin shai, ünepa jam ünu, tüo dukanlan te kih-e, kange ngin shaipu jingne she Sangtam lan-e, non-cooperation hüke-e, iman khong te declare ne mengyangki shepu ke shingne tamnang. Non-cooperation declare ne mengpu sha iman-e yupu hango yephalak she ipu nepu, ünu iman-e shai sheppu hango yephalak she ipu nepu. Tüokhei ma hatüo shingne tamnang. Teapu ngaolan nyit shepupa me Lotha Youth Hoho lan-e, Tawai Langshai yao ngohpu kahta nyi te ngoi she menyih-o hüke-e phoyangki sheyangki, sheyange Lotha Youth lan-e ipu-a, Tawai Langshai aoshin yao ngoh yapei, hahpulan ngoh yapei, iman-e, yoi nying nying ke surrender ne mengtüoh she ipu ngenang. Hüyangpoi yoi nying ke surrender ne ümengpulan-a Lotha kahmük mepu iman-a janglak hinang, Lotha kahtok me iman ye-anglak hinang. Hüyangpoi yoi nying te surrender ne mengkepalan tepa, sajai phayapoi, Lotha kahmük mepupa yejanglak, jingpa yejanglak she ipu, hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan nyit shepupa me India sipailan kahta lüm te ngoi she, Cheetah she minpu helicopter wangpu lin mepu taiwante tüo wangpu lin mok she yei taiyangki sheyangki. Hüyangpoi iman moilan lüm üyin meyang, üyin kahtoknyupu. Hüyangpoi iman lüm kahtoknyupu üyin yanne taipe hüke moilan meimei mok yangyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tat shepupa me, shinge manpalan ka üte shempalan-e ipu-a, USA lan-e, Iran te mok she attack ne mengkepa she nangki shepu ngenang. Yok mok she welük kepa nangki shepu ngenang. Tüote Iran lan-e janne yepu-a, Iran-a America mengyang phei-o lan she linge yeyangpu hüma, shapa welük kema iman-o, yonge wongnange lüklak she Iran woipalan-e ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tu shepupa me, Ukraine lan-e welükpu me drone kaiye welükpu, tüo wangpu lin kahta yeshu pepu kempu computer kaiye, tüo keppu tüo attack ne mengpu kaiye tüo welükpu kaiye, Russia kahta 18 te ngoi she toiyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tüote Russia President Putin ipu-a tüopu hükoko halak she Russia President ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan pen shepupa me, Messi she minpu tüo nyeiting wonpa, tüowa football wonpalan yoma hakpa yome nyi shepupa shinang, number 1 me Ronaldo ngohnang shinang, number 2 shepupa me Messi ngohnang shinang. Tüo jingne she hatüopa shingyang ngoh kema shingne tamnang, ünepa jam. Aopu shinne üjing video numan-e mongha tei kema, share ne mengkei, subscribe ne mengkei, like no mengkei she hatüo shingne tamnang, teapu ngao halan.